warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Erni Mardiana. Saya dari kampus Akbar Baitul Hikmah, Bandar Lampung. Warahmatullahi wabarakatuh, Ibu. Perkenalkan, nama saya Erni Mardiana, biasa dipanggil Suster Erni. Di sini saya dalam 3 hari ke depan ya, Bu. Yang bertujuannya untuk mengeluarkan sekret dalam tubuh Ibu dan untuk melatih teknik relaksasi napas dalam. Ibu duduk setinggi 90 derajat. Ya, Bu. Baiklah Ibu, tarik napasnya selama 3 kali. Baiklah Ibu, keluarkan sekretnya. Tuh, di komen sama dosen. Usahain lah ini. Dimas kok. Baiklah Ibu. Dilakukan perawatan pembuangan seks pada Ibu. Bagaimana perasaan Ibu sekarang? Sudah membaik, Sus. Baiklah Bu. Jika nanti ada apa-apa, Ibu bisa panggil saya di ruangan perawat ya, Bu. Baik, Sus.